Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tiu. Rom bung 13 chang 11 a inthok 14. Tulai thil umzie in hriet lei le inhai ta dingin inna a inthokin ṭhanghar hun ta tak zet ti in hriet leiin chu chu ka hril a nih. Tuhin chu ei awitir lai nek khan chu ei sandamna chu a hnai lem ta si a. Zan hi a bo vang vang ta, khuo var ding a ni ta. Chuleiin inthimna thilthawhai chu pei inla, var thuomin inthuom ei tiu khai. Suna um angin mawi takin um ei tiu. Zu dawn buoi le zu inruia um lovin, khur le indit hmanga um lovin, insuol le inekthieka um lovin, Lalpa Isu Krista chun inthuom lem unla, in tisa inhawkna puitlin dingin iengkhawm insiem naw ro. Hmun khat dang la zuk tiem nawk ei tih. Efesi bung 5 chang 14-na. Suklanga um taphawt chu var a ni si a. Chuleiin nanga in meng la, mithi laia inthok tho rawh. Chuongchun Krista chun hung en var a ti che, a ti kha. A thutak Lalpan mal mi sawm pek raw se. Pathien hmabula ṭhangpuina hnina ṭawngṭaina la zuk nei ka tih. Lalpa kan Pathien, kan Pa vana mi, i hmangaina, i lunginsietna vawisun ni chen hin kan dawng i mi la phal a. Kan khawvel boruok a sie ta a chu nangin hun ṭha dang i mi la ruohman pek a. Mipui i hmaa hung inlangin biekin inkhawm thei ta naw inlang khawm rawngbawlna ruok chu mi la khar pek lo va. Lalpa, YouTube hai fe thlenga kan tulai technology changkang ang pei rawngbawl dan kha mi suk changkang pei hi. Lalpa, kan va lawm dei kuoma lawmthu kan hril che a nih. Ngaithlatuhaiin malsawmna dawng hai sien la, hriltu khawm mi hmang thar ding chen ka ngen che a. Iemani kawng zawng tak ngaitu chun thlasiet thlaka an lang hlak a na chu Lalpa, aw, hla siemtu chun ei thil tuok ang peia lungawi hi ei ta dinga malsawmna ni lo ti angin, vawisuna kan tuok hi kan ta dinga malsawmna la ni ding a nih ti a chieng a. Chu ding chun Lalpa, kan um dan, kan khawsak dan nangin mi hrietpui la, mal mi sawm thar pei lem ding chen kan ngen che. Ropuina chawimawina i ta ni kumkhuo sien la, malsawmna kan ṭul kan poimaw anga mi pe dingin Lalpa Isu hmingin kan ngen che a nih. Amen. Tulai boruok hi ei hriet seng a, naupang chite khawmin a hriet a nih. Covid-19 ei hei ti lem chun chu an hriet em em el ta a. Beidawng khawm a um kawng khat, biekinhaiin mi khar pek a, sawrkar thlungpui lem chun a India sawrkar el chau ni lovin, khawvel sawrkarin lockdown a puong a. Russia lem chu a pui khawp el a, sipai thahratna khawm a hmang chuong naw ni khan lai khan WhatsApp-a ka hmu a, ka nuiza khawp el. President Putin-in order an suo chu ni ngei a ta, a rama a savai sakei a za a za hawn ruol kha khawlai an lengtir a. Ina lut ro ti hran a ngai hmel naw khawp el, an kawtthler chu ren a re chip el a nih. Chuong chun America ram a re a, Italy ram khawm an var inhnu deu a, an tia hri inthuokhai chun China rama inthoka hung inleng ṭan khan, ieng bek bek an lo ngai naw leiin an voi an tam a, thi an tam bawk, hospital-a um zing an tam bawk. Chuong chun hi hi hripui hin khawvel a fang suok a ni tak ta nih. A la fang nawna muol muol khawm chu lo um el rawi ma. Hril lawktuhai lem chun a sing el khawm ni ta lo, a million a million tel tu kum sung chu ei thi ding a nih an ti. Unauhai, chu chu nih tulai thil umzie tak chu. Korinth hnina bung 6 chang 1-na le chang 2-na chun, Pathien lunginsietna chu ṭhathnempui lova in hmu nawna dingin ama thawpuiin ka ngen cheu a nih. Ngaituo ei tiu, hun lawmum chu a na, ngaituo ei tiu, sandamna ni chu a nih. Hun lawmuma mi ngaithlaktu Lalpa Pathienin chance a mi la pek hi ei vang nei em em na. Hieng laia hin mi an buoi sup sup laia, a damnawhaiin damna chanchin ṭha Isu Krista an bel sup sup laia, Setanin an mit a sukdel ta lak law hi chu chu, ei Pathien thuin a mi hril angin a suolhai chu suol zuol deu deu an ta ti hi a lo indik khawp el. Ni khat lai khan Rengkai kan duty ve a. Mi a hawna khawlai leng ina kan inṭin tir a, san chu ei hripui lei hin mob rule hi sawrkarin a mi thleng danglam pek vawng lei hin, a mal mala invak chu thu dang ni raw se, khawm chu khap a ni tawp el a nih. Chu lai chun inrui ching pawlhaiin remchang an lo inchawk a. A zawrtu pahni, an chawtu pahni, mi pali an hung man a, an kea hruiin an hung thlung a. Ka nuizat bek bek chu kan hal a, chu laia ka pakhat pa chun, ana hieng lawm lawma hripui ei ṭi a, ei bei a dawng, khawlai leng ei khap a, sungkuo kuon ei inkal khum laia nangnin hi hi la ngaituo cheu chu, a ta. Chu laia pakhat pa chun a hung dawnna chu ka lunginsiet ang reng bawk, ka nui an za ang reng bawk. An nawpu suffer an na em a ni ta. Ka nui an za khawp el a nih, indik ngawt a tih. Chu laia chun pa pakhat lo inṭhung, inzak em emin a hmai a thup a. Keima haia ka counsel, Pathien thu ka lo hril, ka lo hril hlak. A hmai a thup a, mi hmu naw sien ti kha lungril chu ni ngei ngei ding a nih. Ka hmu inlau a inthup chu ni. A ra chu a lu sipa inthawka a kepha hnuoi chen a pumpi reng reng kha ka hmel hriet chieng taluo lei khan, a hmai fang a hang thup khan ka buoi chuong naw. Ka hrietna kha buoi chuong naw. Unau dit tak el hai, khang pan a hmai a thup a ka lungrila inlang chu, aw, hun ṭha ka neiin a tlin ta ngang naw a, thlarau thisain ka taksa hi thien thlan khur hang liem sien la chu, hremna chu ka pumpel chuong naw ding. Ka thil ṭha thawhaiin ka hmai thup vel tum ka ta. Ka dam sunga Pathien ram ta dinga ka lo thaw ve hai kha fawm khawmin khahai hmang khan ka hmai thup ve tum ka ta. Ana chu ka hriet ngai naw che mi ti hi ṭhul chuong ta naw ding a nih ti hai dam a min ngaituo tir a nih. Chu ni lei chun unau dit tak el hai, tulai thil umzie hi har a hun tak zet zet a nih. Tulai thil umzie a hin insiem ṭhat a hun tak zet zet a nih. Chu ni lei chun tulai thil umzie hi ei hriet seng a, a inhai chu inna inthawka ṭhanghar a hun ta lawm lawm dei Bible-in a mi hril ang khan. Aw, suklanga um taphawt chu var a ni si a, nanga inmeng la, mithi laia inthawkin tho rawh. Chuongchun Krista chun hung en var ti che ti hi. Khei mi in har dinga ei Pathien thuin a hang phut hi. A in har rawh. In lusu, a in tak tak le in tehlem insir hi. A in tak tak hai hi chu kei tho khawm an intak nawh. An awl khawp el a nih. Ana chu in tehlem insir hai hi chu, aw, kei tho thei an ni le. An ṭhang an lo khaw tlat a nih. Chu ni lei chun ei Pathien thu chun ṭhat tieng panga, chatuon hringna tieng panga inzawmna nei lo, tisa mi, khawvel tieng panga lungril nei, boral tawp el hai hi in le a mi tek hi ni. Chu ni lei chun vawisun hin ei tulai thil umzie hin min zam sitir sien la. Ei tulai thil umzie hin min hriet chieng tir thar sien la. Aw, tumna lungril mi siem pek thar sien la. Ṭitna lungril mi siem pek thar sien la. Nuom a um bek bek el a nih. News ka tiem a, a million, a million tel ei thi ding a nih hang ti ka hang hriet lem chu, keia hin ṭitna lem chu um chuong nawh. Ana chu ka lungrila hung inlang hmasa tak chu, hieng zat zatin khawvel an suoksan chun, a mihai a thisena an tlan a kohran thienghlimhai hi Chawl hadam dingin van Jerusalem-a chawl hadam dingin a mi lawril ta naw ding am a ni aw ti dam hi ka ngaituo a nih. Chuleiin chun unauhai, i hringnuna innun i la ni a ni chun, tulai thil umzie i hriet a, zam siet a hun ta, ṭhanghar a hun ta takzet a nih. I hringna kha ieng am a na, Jakob zieka a mi hril kha. Ei hringna hi ieng am a ni a, sum sawt naw te hung inlang a, bo nawk el hlak. Sum vana um hi en ro. Minute tawite hnungin a lo inzam ral hlak a nih. An zam ral naw bek khawma i hmu dan pangngai le khan chun ang ta naw ding a nih. Sam ziektu chun ei hringna tawi zie a hril nawk a, tina mi angin kan suktawp hlak a ti nawk. Vawisunin ei hringna hi thuneina ei nei chuong nawh. Damdawi inrui thei ching, inrui thei ching, drugs addict haiin vawisun nia boruok se tak hripuiin a mi tuom vel laia advantage lo la rak hai khawm hi an hringna chunga thuneina an nei naw hi inhre hai sien la chu, thina kut deina mi hung ban zinga mi hung tuom tum mek an ta. Chu ni lei chun ka hringna hi ka ta ni naw a, hi hi hripui hin a mi man a, ka hringna hi inthlak hmanga a lo um a ni chun khaw lai am kei hi ka ngirhmun ti hi in en fel a va hun ta lawm lawm de. Chuleiin chun YouTube fe thlenga lo hmu le hi Pathien thu lo ngaituhai po po hriet dinga unauhai ka fiel nuom cheu chu, tulai thil umzie i hriet ta a, i ta dingin damna ding kuo a um ta naw nih. I ta dingin ṭhatna ding lamtluong hraw ding a um ta naw nih. Khawvel thiemna hlak ei Pathien thuin a mi hril ang khan, mi varvarna sukbohmang ka ta, remhrietna peithlang ka ta ti ang khan, hi hi damdawi hi a zawngtu rambung lien tak tak an bei a dawng zo ta. An varna khawm peithlakin an remhrietnahai khawm sukbohmangin a um vawng ta. Ei Pathien char hi thaw theitu le ei Pathien char hi a la ngir suok ding a nih. Chu ni lei chun, aw, iengtin am a na Jakob zieka, Pathien hnai rawh, aman hnai ti che ti ni. Chu ni lei chun tulai thil umzie ei hriet lei hin, a inlusuhai ta dingin inna inthawk ṭhanghar a hun tak lei hin, Pathien hnai thar ei tiu ti hi vawisun hin ei infielna a nih. Fe pei ei ti a dawt nawka chun, chu chu ka hril a nih, tuhin chu ei awitir lai nek khan ei sandamna chu a hnai ta lem si a. Camp hai ei lut a, crusade hai ei nei a, revival meeting hai ei ṭhang a. Isu Krista mi sandamna cross-a ei ta dinga saruok zamaw inlang le inhawnga a thisen far kang rawta mi hung intlanna ram, kha lai huna sandamna ei chang kha, aw, a famkima ei inlangna ding, sandam famkim ei nina ding hun hi a hnai ta nih. Chu ni lei chun hun ṭha a tlawm ta tina ni a kawk chu, Pathien rorelna a hnai ta tina ni a kawk chu, a fel famkima ei umna ding a hnai an ta tina ni a kawk tak chu. Chu naw a hun a hung hnai ta bek bek el a nih. Chu ni lei chun unau dit tak el hai, Lalpa hmabula a ropuina ṭhungpha en vela an thieng tia chawimawi nghawk lo van Jerusalem thara van taksa puta Lalpa Isu rawia van kawtthlera hlim tawp ni reng reng um ta lova, ama ei inpakna ding hun a hnai ta tina a nih. Chu ni lei chun insandamna chu a hnai ta si a, a mi ti pek a nih. Vawisunin unau, in zo zap naw chun Lalpa Pathien hmabula ieng am hril ve ngei ta. Sandam famkim taksa, van taksa puta, aw, van Jerusalem thara Isu Krista kuoma chawl hadamna, sandamna famkim ei changna ding ni a hnai ta nih ti mi hril nuom a nih. Chu ni lei chun chu chu iem a na san ei hei ti chun, tulai thil umzie ei hriet hin hi a tarlangin a hrilfie hne hle a nih. Unau dit tak el hai, chu chu lungril chu hria, mani inzo zap hi a hun ta takzet a nih ti hi ei Pathien thu mi hril tum tak chu ni a nih. A dawt nawka chun, Zan hi a bo vang vang ta a, khuo var ding a ni ta. Chuleiin inthimna thilthawhai chu pei inla, var thuomin inthuom ei tiu khai a ti. Vawisuna ei um dan, vawisuna ei khawsak dan, aw ei khawvel fe zat danhai le ei khawvel changzie, hripuiin a mi nawihai reng reng el hi khawfing chat tawm, zingkar khuovar tawm riva chu a ni ta reng reng el a nih. Upa deu hlekhai chun hre ngei ta, naupang tieng pang hin chu ei lo hriet mang dal thei. Thil mak tak chu dar 3, dar 2 a inthoka dar 4 inkar hin ri hi tam tak a um hlak a nih. Khawfing chat tawm hin ri a rapthlak a nih. Ei hei ngai a, ar khuong ri a inthokin ieng ri ri am a ni, iemani chang chu ṭi hi um vang hlak a nih. Ri dang dang hi hriet ding a um hlak a nih. Zuk hril el thei lo chi. In awi naw an le hi hi huna hin meng inla hang ngai ro. Inring taluo chu ni lo, ri sip sep a tam hlak a nih. Ui khom an inngak hun lai tak chu dar 1 le dar 4 inkar hi ui ri hi, hi lai hin a tam a nih. Chu ni lei chun unau dit tak el hai, khawfing chat tawm, khuovar tawm ri hi a tam ang bawk hin, ei khawvel fe dan le ei khawvel inlumlet dan hi khawfing chat tawm, zan bo vang vang ta tawm chu a ni nih ti hi a ri fe dan hin ngairuot theina um tlat el a nih. Chu ni lei chun, aw indo thuthanghai, hnam tum le hnam tum indo an ta, ram tum le ram tum indo an ta, aw hripuihai inleng an ta, riva tam taluo bek bek el a nih. Chu ni lei chun chu chu laia pakhat vawisuna COVID-19 hi, hi hi ri rapthlak tak el, hi hi hripui rapthlak tak el, ṭibaium tak el hi khawsuk vartu ding, khawvar tawma ri nuhnung tak khom a ni el thei an ta. Chu ni lei chun tulai thil umzie i hriet ta si chun, i hringnun kha har lo, nanga inmeng rawh, mi thi laia inthok chu tho rawh. Chuongchun Lalpa Isu Krista en chun sukvar sang a ti che lo ti ang hin, mi thi laia um i la ni ni chun, tulai thil umzie i hriet a, aw, insiem ṭhat zai rel a, ama kuom pan dingin vawisun hin ei infiel tak zet zet a nih. Chanchin Ṭha Johana chun, annawleh khawlam ama kuom pan ei ta hei ti chun, Isu Krista hi ama kuom panna a nih. Pathien lalṭhungpha hmu theina a nih, van lam tluong a ni nih, thutak ban poimaw tak el. Hringna kumhlun, hringna ban poimaw tak el, hringna poimaw tak el chu Isu a ni. Chu ni lei chun vawisun hin, ama Isu Krista ena um a, ama Isu Krista ena inthok chun, hi hi thim thilthawtheina hi sukboin a um thei ding a nih. Chuleiin chun vawisun hin unau, tulai thil umzie i hriet ta si chun, inhmaw rawh, inhnu ta naw rawh, muongchang ta naw rawh. Hla siemtu chun, muong sawt naw rawh unau, nang khom thlana thina'n a nghak che, a ti a. Ei hringnuna hin thuneina ei nei der naw lei hin Pathien beiseina hi, tulaia ei thil um, tulaia ei thil tuok, tulai thil umzie le inmila ei hringna ta dinga hma ei lak a, mani ta dinga ṭhahnem ngai taka ei dam thei dan dinga lungril ei neia Lalpa Pathien ei bel hi a damdawi tak a nih ti hi vawisun hin ka unau dit tak el hai, ei hriet tlang hi ka zuk nuom bek bek el a nih. Suna um angin mawi takin inthuom ei tiu. A le suna um angin a ti chu iem a na hei ti chun, sun hun chu iengkim el a sie a ṭha, a suol a ṭha hai an lang fai a. Zana hin rukru an khawsa nuom a. Suna ruok chu mi hi an intiem vawng a. Chuong ang chun inrukna ding khawma rukru chun zan hun a nghak hlak a nih. Chuleiin chun sun var hnuoia hin chu suolna hi thupin a um hlak. Suolna hi an lang ngai naw a. Drugs thawhai khawmin sun var nekin zan hun hi an thlang lem hlak a nih. Tuolthattuhai khawmin sun var nek hmanin zan hun hin chance an zawng lem hlak a nih. Chu ni lei chun thil suol thawtuhai hin a var lai nekin zan thim tham hnuoi hi an thlang lem hlak a nih. Chu ni lei chun suna um angin mawi takin ang ti ang hin, aw Isu Krista var hnuoia umhai chun suolna reng reng a um ta ngai naw nih. Pu Chungthangin a hril ka la hriet zing, ka nuih an za khawp el hlak a. Kum khat lai khan camp kan nei a, counselling, counsellor-a ka ṭhang ve a. Mi pakhat hi suol zing puma vanram kai thei a ni naw zie tang hrilna a chun, thil ṭha ieng angin thaw la khawm, nang mi suol, suol nau, thim nau i ni a. Lalpa Pathienin vana hung kai ve rawh i tiin ama kha special takin chu category-a sie tum sien la, vanrama ṭhuoi lut tum sien la khawm, ama hin suol thuomhnaw, suol bal, tirdak um tak a um el bakah, aw saruok a nina tak ela khan Isu Krista en van varin ama kha hang khaw var a ta, a var tieng hung pan naw reng rengin ti, a thim tieng ngawtin pan ding a nih ti a, a awm khawp el. Kei khawm a mi suk har sawng sawngin ka hriet a nih. Chu ni lei chun suol ta lak lo, thim nau ta lak lo hai chu a var hi ei nel naw reng reng tawp el a nih. A varna peia an thimna an pan, chuong ang bawk chun zan thim tham hnuoia inzun inla, a varna in inzun ngam naw ding. Annawleh motor-in a hung el var cheu a, an thimna tieng tieng in tlan el ding. Ieng leiin am ei ti chun ei saruok zamaw an lang tlat el a nih. Chu ni lei chun suol ei nina an lang tlat a, var hnuoia sun var lai hin tu khawm an mawi ngai nawh. Chu ni lei chun unauhai, vawisun hin suna um angin mawi taka um dingin ei tulai thil umzie ei tuok mek, ei tawng mek hin a mi phut tak Pathien hmangainain a mi ko an ta ti a, ti hre a, a hun tak a nih. Chu chu bel vat a, Isu Krista kuoma mawi taka ama ei bel hi a ṭul ta tak zet el a nih. Chuleiin chun unau, vawisuna YouTube lo en a, aw, lo thlir a, lo ngaituhai popo hin suna um anga, Isu Krista ena um anga, var thuoma inthuom dingin vawizan hin ei infiel tak zet zet el a nih. A tawpna dinga, tienga dingin, zu dawn buoi le inruia um lovin, hur le indit hmanga um lovin, insuol le inekthieka um lovin, Lalpa Isu Krista chun inthuom lem unla, in taksa inhawkna puitling dingin iengkhawm insiem naw ro. Zu dawn buoi le zu inruia um lovin, Isu Krista nei ta, suna nun mawi taka umtuhai chun, hi khawvel bal, hi khawvel hmangruo tirdak um, Setana hmangruohai hi an them an them ta ngai nawh. Isu Krista neituhai chun zu an dawn an dawn ta ngai nawh. Korinth hnina bung 5 chang 17 hin a mi hril chieng a nih. Chuleiin chun tukhawm Krista um ta chun thilsiem thar a ni ta. Thil hluihai chu bo ta, ngai ta u, a hung thar ta ti a nih. Vawisun hin unauhai, Krista-a um le Krista ena umtu, suna um anga mawi taka umtuhai chun zu an dawn ta ngai nawh. Drugs an thaw ta ngai nawh. Hurna le indit hmangin an um ta ngai nawh. Insuol le inekthiekin an um ta ngai nawh. Chuong nek hman chun Lalpa Isu Krista chun inthuom ro a ti a nih. Galati bung 3 chang 27-a chun, nangni laia Krista-a baptisma changhai phawt kha Krista chun in inthuom ta si a ti a nih. Unauhai, Krista chun in inthuom ta si a. Isu Krista inthuom dinga mi ti hi, Isu Krista hi sil le fen anga ngai ding tina chu ni lovin, Galati bung 2 chang 20-a, Krista kuoma hemdein ka um a nih. Nisienlakhawm ka hring a nih, kei ruok chu ka ni ta nawh. Krista keima hring lem an ta ti. Chu ni lei chun Isu Krista le inzawm hringnun, Isu Krista nina po po el i nina a inlang suok a, mihaiin nanga Krista an hmuna tak el kha Krista inthuom dinga ei Bible-in a mi phut hai chu hin. Chu ni lei chun unau, Isu Krista le in hringna a la inkop naw a ni chun, Isu Krista-a i la um naw a ni chun, tulai thil umzie enin Krista kuom pana, tulai thil umzie enin damna chanchin ṭha Isu Krista bel vat hi ei ta dinga thil poimaw a nih. Vawisun hin chu chu thu chu unauhai, a tharin ei hriet a, a thar taka tulai thil umzie ena Lalpa Isu ei pan chun, ei taksa ta ding el chau ni lovin, ei thlarau ta ding chen khawmin hamṭhatna le chawldamna a ni nih ti ei hriet nuom a um a nih. Le hun sien la, Pathienin a thu ei hrilhai chu ei chan senga a thar takin mal mi sawm pek raw se.